HANDAK THOK-KHIBA ICHAO ADUDA TUREL LOUNAMBAL THONNABA Leibak Pikhidaba Amadi Ching forest ki Lam Ngak Shenba Ngamdabagi Mayokta Pil ama Tharagani HAINA KHURAI SIGI MLA SUSINDRO na PHONGDORAKLI wafam asi HANDAK ki ICHAO ADUDA ising na senthakraba KHURAI haikru makhongi yum khara MLA SUSINDRO na saraba matung ngasi yumbu ani da kusinabagi thauramda mahakna phongdokhibani saba loiraba yum ani kusinaba duga mari leinana MLA SUSINDRO na hai HANDAK ki ICHAO ADUDA KHURAI SIGI oina mang takraba miyamgi lantum sing disaster management na pifam thokte Chingda umang kanba Ngamdaba Amadi Torban THONNABA Leibak Pikhidaba dugi tekchak pumnama forest department na pugadabani amadi department ki mathagta PIL amasu Tharagani ising chupsin gadaba chingi lamsingda popi thanaba umang kokthokpadagi nongju thada chentharakpa leinangna TUREL khongnung thengat hanbagi achoba maram ama oiri masina tampakta ICHAO gi awaba tattana mayoknaribani ICHAO dagi ngakthoknaba TUREL gi LOUNAMBAL sing matam chana leibak thonbagi tangai fadaba lei madugi dama forest department na lam ekar amarom leibak launaba khaklaga thamba mathau tai wafam asimak Manipur gi governor da su khangan balaikre adumakpu pakhum pirakpadi laitri haina mahangna phongdoki MLA SUSINDRO na makata na hai HANDAK THOK-KHIBA ICHAO ADUDA KHURAI haikru makhongi yum nipan ising na chenthaki yum sing adu mahakna saraba matung ngasi yum ani yumbu singda sinabani haujik yum mari chada marifutara di saba loire adubu nong na maram oiraga yum sing asi mapung fana loisinaba honabada khudong chadaba kaya mayoknari lemhauriba yum ani lamgi chayenaba khara leiramba adu loisile athubada saba hauragani HANDAK THOK-KHIBA ICHAO ADUDA mang takraba yum ki mathau taba polam singsu mahangna piragani haina mahangna makata ki masigi flood che akhona matam chana adagi akhona development tawdo singse akhoi forest department sina akhoi dum yabane forest na around 1 acre dedum state government gi kano toroga area am bibiba dakale huji Manipur manungda Imphal Valley manung there is any flood ki materials in lobom che government of India na amasung huji leiba akhoi government council sina ai nahan matasu governor unajabani sigi matangda ana lam lebak lobom pibio akhoi na tare turen panje akhoi semudragadi akhoi dum October da so dum achauwa ising ichawang wali adu chung pai bi abalei ana haijaram bane adu government side gi huji powda reply am talakte aduna public interest ta PIL lama akhoi gi mangi ba damage solution je akhoi gi disaster management na pasha pi be wafam adu gi atai wafam to je pibam thokte aduna masidi forest department na forest government of India forest na akhoi matam chana moina chingda matam chana moina poppy cultivation tawriba or anything like anything je moina action lokko pom dokni akhoi state government na akhoi pairam ni state government or so forest gi direct moina adai control tawun ana moina control tawuni na forest ki mathakta khoi huji mangi ba KHURAI kendra gi mangri ba damages mam ji je asigi property mangi mam ji je masigi interest ta PIL lama akhoi jike forest government of India da akhoi PIL lama tawune aduna PIL lama tawudoi maramdi nasai moina disaster management na pasha pibam thokpani khopani toise chuna chunya yate forest na pigadabani maramdi moina keno tawdabni aduna nasai gi hari pa point anis deisa amana yam clear oina thamjage amana TUREL mapan thonaba Leibak Pikhidaba amana chingda moina control tawba ngamdaba sisna maram orakanda akhoi PIL sina chingda control tawba ngamdabagi ne ada amana akhoi public sing interest ta Leibak Pikhidabani haibadini akhoina masima kano tawjabane nakal amaromda telaba matam asida MLA na achangba pumnamak putoktuna inau noba yum ama saduna khosinabagi dama MLA SUSINDRO bu yumbu singna thagatpa phongdokhi